Umwaka mushasha tuzowuhimbaza, mugabo ubu urabona ibintu vyarahindutse, si nka kera. Kera twarawuhimbaza bakabaga bakagana, nayo ubu urabona uronse ivyo urarira, nka jewe urabona n'agatahe ubu ni gato, uronse ivyo urarira ushimira Imana. Ivyo guhimbaza umunsi mukuru rero twewe tuwitegurira kuja gusenga, nayo ivyo kurya turarya n'ubu nta muntu akironka ivyo atereka. Kare ko badutumira tugatumirana, ubu rero ni bike, nta bikiboneka. Umunsi mukuru ngene tuwiteguriye, mbere na mbere tuzobanza gushima Imana yatumye tuhagera, hama tuvuye gushima Imana duce twicara mu muryango nyene twishime n'umuryango n'abagenzi ku vyo tuzoba twararondeye twarungutse mw'uwo mwaka uzoba urangiye. Muri ibi bihe ingorane duhura, ibintu birazimvye, ntitucunguka nk'uko twunguka kare. Kare wararangura nk'umufuko w'intore wawusanga ugurwa 15,000, mugabo ubu uramaze kuduza ku 45,000, 50,000. Urumva rero ibintu vyaraduze. Ingorane dufise hano mw'isoko iwacu ivyerekeye runo rudandazwa, egome tugiye kurangura ibidandazwa turabironka kandi tukabironka neza, n'igihe tubironka bizimvye, mugabo abaguzi tumaze kubishikana hano mw'isoko ntibaboneka nk'uko bishemeye. Mwebwe mukadushikiza ikibazo imbere ku babijejwe kugira bahimirize abarimyi baba babirimye ko bogabanya ibiciro, kugira natwe tubironke ku biciro biri hasi, ku buryo natwe tubishikanye hano mw'isoko turiko turabidandaza tukabidandaza neza nk'uko natwe tuba twabironse neza. Muri ibi turiko turadandaza, kare twahurikira mu bintu vy'ibirimba, udushirahamwe duto duto, twaraziganya tukaguranana, mugabo ubu aho leta ivugiye ngo babihagarike ngo bace ku mabanki, twe twaciye duhagarara, nta shirahamwe na rimwe dufise, n'ibirimba twarahagaritse. Kare twakorera mu birimba, nkamuha bibiri nawe akazana bibiri, tukagira nk'abantu 20, tukaronka nk'20,000, ukabandanya udandaza, tugira uko nyene. Ubu rero twarabihagaritse aho leta ivugiye ngo ntihagire abantu basubira mu bintu vy'ibirimba bito bito. Sinzi, mugabo sinzi ko twe bato bato botureka, sinzi ko bari abafise imitahe, mugabo twe urabona imitahe yacu ni mito mito. Ivyo twaravyumvise, mugabo ntituraronka abantu badushikana kuri iyo fondasiyo natwe ngo dutangure tuyibijemo. Ntiwumva naho ko ari inka yoba ivyaye amavuta, ntiwumva ko ariho twoca dutera imbere natwe tukisununura. Impanuro nobaha nuko ivyo baba bararondeye ntiboca babisesagura ngo bishime ngo ni ukubera ngo barangije umwaka. Egome gufata bikeyi mu vyo warondeye ukishima n'umuryango ni vyiza, mugabo ntuce usesagura kuko n'ejo uzokenera gufungura, umaze kuvyonona ukavyononera umunsi umwe bica bigorana. Vyiza wokoresha bikeyi ku buryo mu minsi iri imbere nawe mu muryango utazoca ubaho nabi. Iradiyo televiziyo RTBB ni ryiza ry'Uburundi bwiza.